ini aja. Tar dulu lah, belum ditiup. Nih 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 nih. Ini tuh. Langsung langsung. Langsung. Jangan dilempar. Jangan dilempar. Ciki Ngendot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Hey, kembali lagi di konten Bala, Balang, Balang, Bapak Petualang bersama Ipan Maulana. Ada pegerangan. Ada pegerangan. Kita mau nyambut bulan puasa. Kiranya ini kita mau ke kebun pohon bambu. Bikin apaan? Beledugan. Bikin beledugan apa meriam sundut atau beleduran? Tungguin hilal. Kita bikin beledugan lagi menyambut bulan suci Ramadan. Kok dijawab ngomel ya? Jangan punya kuping, nggak usah punya kuping. Nyalain terus. Nah, itu video yang kemarin. Sekarang kita bikin beleduran lagi menyambut bulan puasa tahun ini. Nah, yang tadi video kemarin tuh yang diomel-omelin. Nah, sekarang gue bikin lagi, ya. Kemarin main ceritanya. Jangan punya kuping. Gua kata gitu. Oke, proses pembikinan kita mulai. Ini yang kemarin gua ngebalang sama si Ipan Maulana. Sekarang kita bikin. Menurut Mang Yogi lagi bikin bolongannya. Boleh dilihat. Bolong. Nah, ini dia. Meriam sundut beledugan yang kemarin kita udah ngebalang. Kemarin Di mana? Kampung Muara. Iya. Kampung Jiwa sekarang udah jadi, tinggal mainin. Panasin ya? Kita tinggal panasin, kita tinggal sodok dikit. Gitu. Bagaimana keseruan balang bersama Baba dan Ipan? Ada apa sih kawan? Main beleduran? Langsung kita ke lokasi sama kawan-kawan. Kita juga ada si Piki anu gendut ya? Gendut. Dia nggak tahu dia berani nggak main ginian. Langsung kita ke pemanasan beleduran. Nyawa. Jadi beledugan atau meriam sundut namanya, dia 5 jari 8 jari segini, 5 sama 3 8. Jadi di sini nih, dari sini ke sini buat tempat minyak tanah dia, atau kalau yang pakai karbit, pakai karbit tapi cepat pecah gitu, biar nyaring. 5 8 jari, 1 2. Oke, Ciki, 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 Ciki gendut. Kita sekarang udah mapras. Beledugan yang tinggal mainin doang. Ini ada si Piki nih, Raja Lenong dari Cawang. Ada Bang Ipan dan kawan-kawan Bibi Uhuy. Nah lu serot aja ke sana, gua langsung main ke Terus. Beledugan, beledugan. Belum? Terus anak-anak. Terus. Wah, goblok Udin. Ya. Bibi Uhuy, Bibi Uhuy. Sakit mana? Sakit. Hah? Sakit. Sholat, sholat. Oh itu di kudu. Payah lu main. Dulu ya? Gua panasin dulu dah. Coba. Panas. Dulu kasih minyaknya dulu. Mali. Coba, guys. Sudah aku dibakar. Main bego ya, enggak apa-apa. Wah, diemin dong. Wah, nyetak dong. Bisa dapet ntar. Bisa dapet ntar. Gini dulu. Itu tiup dulu, tiup aja. Nah, hilangin. Udah, itu tiup. Lagi. Udah, langsung. Udah. Kayak gitu ya. Bikin main situ. Main adu nyaring. Lu dulu. Sundut. Ya, PA bener. Ulang. Ayo sini. Hitung. Dulu depan potong itunya, Din. Taruh. Taruh, bareng. Main aja tadu. Dulu nanti. Kita main adu kenceng. Dari sana dulu ya. Ayo, Pan. Tiup lagi. Dulu aja. Kasih lihat, Ki. Tata dulu. Tiup. Lu ada apa? Coba, Din. Terus. Nah, udah kenceng nih, bakal kenceng tuh. Lu colok itu. Dari sono. Hai. Sini. Oke, boleh. Lagi. Piki depan, piki diri. Piki diri. Kocak. Ini kita kayak jengkes ya? Oke. Main. Masih belum rata. Lagi. Lagi. Udah. Itu bolongan dong, Ki. Siapa nih? Lo dulu. Taruh gua tutup kuping. 3, 2, 1. Ya lama lo. Oje. Pik, colok dong, takut lu payah. Di orang gitu doang. Aminahum. Enggak, lo ini aja. Perang. Bikin nyundut. Jaki juga diem ya. Bisa jongkok. Iya, lupa. Nyundut. Dut. Nyundut. 1, 2. Dia harus dilemparin. Mau dilempar anjing. Mulai kan minyaknya. Sekali berarti. Arah nih. Nih, bikin nih. Jangan dilempar ini aja. Taruh dulu lah, belum ditiup. Nih. Ini tuh. Langsung. Sundut. Jangan dilempar. Jangan dilempar. Lagi. Dia mah kasih nyolok dia. Nih. Nih. Coba kayu, Pak. Colok tuh. Colok. 1, Jangan dilempar. 2, 3. Tagihan. Tuh. Yang tengah gua lah. Yang tengah sih juaranya nih. 3, 2. Bayar Budi. Cuma tadi dia. Bentar. Pagi di sini. Dia sobat. Oke, 86. Thank you very much.co.id. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai. Selesai kita ya main beledugan tadi. Makasih buat kawan-kawan Bibi Uhuy. Nah, ada nama aku Vicky, ada juga Ivan. Kita ketemu lagi di konten yang bakal datang. Begitu kiranya. Dadah Gayung. Bye.